Bara urang tau, Mak? Bara urang ka kadai tu? Beralih lokasi yang lainnya, mudah-mudahan di sini babinya ada yang lewat. Oke guys, keluar. Di atas pohon. Oke. Ada yang nembak. Oke, tadi ya, Pak, ya? Mungkin lalu deh, mah. Ini nan apa inteh ni tu? Poin satu lagi. Lur. Ayo. Hah? Awak iko tagak iko. Dapek mano ambiak pulo tu? Labiah siko, siko tembak sakali. Antah lah, tahu lah. Siko, eh. Hah? Oh, bertahan, eh. Wah. Napa awik tangan, Bang? Napa awik ko kadai tu? Oh, pernah ka bawah ni ya? Lah itu. Tapi kalau lauik banyak lagi ya? Kalau lauik banyak ni. Patamu tadi kalau lauik banyak ni. Iyo, nanti bos iko sabanjiang dah. Anjing rasa mudia bertali liak. Ya, mampus deh. Kateh kau ndak basuaro lah, Dot. Kau ndak basuaro, Dot. Iyo.